Jerzy Piotrowski, witamy w kanale Widyt, kanale perkusyjnym. Witam serdecznie. Bardzo dziękujemy za przyjęcie naszego zaproszenia. No i chcieliśmy porozmawiać z Panem o bębnach. Cholera. Jednak. Tak jak mówiłem już wcześniej, nie lubię rozmawiać o bębnach. Bębny są do grania, a nie do rozmowy o nich. Ale możemy coś... Ale zacznijmy od początków. Skąd się w ogóle to w Pańskim życiu wzięło, czyli bębny i bębnienie? Skąd te pierwsze fascynacje i miłości? To dawno temu, ja już to wiele razy poruszałem ten temat. W młodości, to gdzieś we mnie drzemało jakieś zapotrzebowanie na bębnienie i to eksplodowało w pewnym momencie. Co prawda późno, ale jak się to mówi, lepiej późno niż wcale. Generalnie, no cóż, A od czego się to zaczęło? od czego się zaczęło? No, wiesz, to tak bardzo wczesne lata, znaczy bardzo wczesne. Gdzieś, ja myślę, że miałem 14, może 13 lat. Pierwszy raz wsiadłem do bębnów gdzieś w szkole, na jakiejś szkolnej zabawie. Usiadłem i zagrałem. W ogóle wcześniej nie miałem do czynienia z bębnami, usiadłem, po prostu zagrałem. I się podobało. Jaki utwór? Nie, ale to było tak dawno, że trudno. No dobra, i wtedy ten bakcyl został połknięty i co się działo dalej? Co się działo dalej? To No nie dalej było gdzieś tam, łatwo, ja jeszcze prawda? na pewno nie podjąłem wtedy decyzji o tym, że będę grał. Gdzieś to pozostało w moim wnętrzu i tkwiło, ja o tym nie wiedziałem. I w pewnym momencie jak gdyby znowu nadarzyła się jakaś okazja do tego, żeby mieć kontakt z instrumentem. Też jakaś dyskoteka, wtedy jeszcze nie było dyskotek, jak się to mówiło wtedy, potańcówka, tak, to było dobre słowo. I też jakiś zespół grał, też się tam wbiłem i znowu było fajnie. I już było bliżej tego grania, już ta świadomość, że mogę, była mocniejsza. No i zacząłem troszkę pracować przy instrumencie, też rzadko, ale tak raczej dla przyjemności niż dla jakiejś profesji. A jakie to były instrumenty wtedy? Tragiczne. Polską? Tragiczne. To był polmus, to była zemsta komunistycznego producenta instrumentów. Nazywało się to polmus. Straszna klęska. Straszna. Naprawdę. Ale proszę. Blachy też polmuza? Nie pamiętam, ale blachy były takie, ja mam w ogóle takie zdjęcia. Przepraszam, przeziębiony jestem, trochę jeszcze mnie dusi. Ja mam takie zdjęcia jeszcze właśnie z lat 70. To już później jak zaczęliśmy ćwiczyć, jak już z SBW graliśmy. A taka blacha wygryziona, takie strzępy tej blachy. Też właśnie polmus, bębenek polmus, jeden kociołek taki straszny. O, duży bęben po prostu, nie będę Dziś to się wspominał. nazywa talerz efektowy. I ta blacha taka wystrzępiona, bo po kilku uderzeniach ona pękała i się po prostu wykruszała. Także ona była dosłownie na miesiąc taka blacha. No ale były takie warunki, myśmy zaczynali. Ja nie miałem pałek, bo też nie było produkcji pałek. Pamiętam, że był taki sklep, może pamiętacie, Składnica Harcerska. Jeszcze się załapaliśmy. Był taki sklep,
I oni jedyni mieli pałki, też produkowane zresztą przez Pulmus. I to były takie pałki, że można nim robić wszystko, ale nie grać. Piecu pani. To jest coś strasznego. No, także to była katastrofa, to było straszne. O naciągi to się boję pytać. Naciągi były takie, że można sobie było naciągać, a one i tak nie grały. To cokolwiek byś na to naciągnął, prześcieradło, to było lepsze niż te naciągi, które wtedy istniały. Niestety. Taka była rzeczywistość. Nie było. Ja oczywiście przesadzam może, ale naprawdę wierzcie mi, że nie było mowy o jakimkolwiek profesjonalnym graniu rocka, bo może tam jakieś zamiatania szczoteczkami były okej, to można było tam sobie coś namieszać, ale o rocku to parę razy uderzyłeś w bęben i już było po wyścigach. To Była dziura. z lat 80. Jeszcze. Prawie to samo. O, to w 80 latach to już było perfekt, to już było super, to już można było wszystko. Ja już w 80 latach ja miałem już zawodowe bębny, już miałem zawodowe blachy, już wtedy byłem w stajni Ale my Pajsta. jako smarki w latach 80. to nam zostało dokładnie To co ja wrzuciłem na śmieci. Nie uwierzę. lizane szyby w składnicy harcerskiej dokładnie. Jeszcze wam opowiem jedną sytuację taką, o której wielu ludzi nie wie. Ja jeszcze zaraz po tym Polmuzie kupiłem bębny od takiego perkusisty na Śląsku, który sam je zrobił ze sklejki. Gdzieś tam je składał, zwijał, zwinął i okleił taką dermą czarną. I najśmieszniejsze z tego było to, że jak się nałożyło 2 błony na ten bęben, to on nie grał. Bo nie chciał grać. Ale jak się tą przednią błonę zdjęło, no to przy każdym uderzeniu on tak pływał. To strasznie było urocze. Naprawdę, bo nie było wzmocnienia. I tak się... No fajnie, na to się nie załapaliśmy. Bo Tak, się- super. Takie były instrumenty, naprawdę. Wróćmy jeszcze do tych lat 60. Tak. Do pańskich ówczesnych inspiracji. Muzycy, którzy spowodowali, że się panu zachciało. Mi się wiele rzeczy chciało, jak byłem młody, ale generalnie nie było wtedy inspiracji. W latach 60. zero. Nic mnie nie inspirowało. W latach 70. początek inspirował mnie Józek. Józek mnie inspirował. On mnie pociągnął jakby za sobą do SBB. Czy pan nie śledził Razem. bębniarzy wtedy, którzy coś tam robili, co robili? Pierwszym bębniarzem, który zrobił na mnie wrażenie, był Billy Cobham. I miałem szczęście oglądać go na żywo, grać z nim razem w 1972 roku. To było z Czesławem Niemenem. Pojechaliśmy, bo myśmy, może wrócę troszeczkę do tyłu. Byliśmy w latach 60. Inspiracja. Zero inspiracji, zero wzorów. Ja generalnie jeszcze w latach 60. nie myślałem, że będę grał zawodowo. Nie. Coś tam się pojawiało, tak jak mówię. Generalnie cała moja jak gdyby decyzja o tym, że zostawiam wszystko inne, idę w kierunku muzyki. Pojawiła się koniec 69 roku, początek 70. W momencie, kiedy Józek przyjechał na Śląsk, szukał muzyków do SBB. I wtedy jak gdyby po akceptacji, po przyjęciu mnie jak gdyby do składu, podjąłem decyzję, że tak, dobrze, pozostawiam wszystko, zaczynam ćwiczyć. W dalszym ciągu nie było jak gdyby materiału. Ja nie mówię już o nutach, nie mówię o jakichś nauczycielach, o kimś, kto dałby jakieś wskazówki, jakieś propozycje, coś, jakieś światełko, żeby można by za tym pójść. Nie, nic nie było takiego. Nic nie było w tym gatunku muzyki. Zupełna pustynia. Trzeba było uruchomić własną wyobraźnię. Własna wyobraźnia i jak gdyby pomoc Józka, który był dużo
bardziej rozwinięty muzycznie w tym okresie, jak gdyby inspirował, był i jest do dzisiaj liderem SBB, ale jeśli chodzi o właśnie o kogoś, kto naprawdę już w samym instrumencie, w samych bębnach zainspirował mnie na przyszłość, to był Billy Cobham. Zrobił straszne wrażenie, bo w 71 roku chyba, koniec 71 roku, zaczęliśmy współpracę z Czeszkiem Niemenem w pełnym składzie SBB w trio. Graliśmy duże trasy po całej Europie. Największą taką trasę zagraliśmy kilka tych tras graliśmy, takich bardzo dużych. Graliśmy na otwarciu Olimpiady w 1972 roku w Monachium, właśnie z Mahavishnu Orchestra i graliśmy później trasę z Jack Bruce'em, z basistą Creamów. Oczywiście tam Ginger Baker też się przewinął przy okazji. No, cała masa olbrzymich koncertów po minimum 10 000, hale niemieckie. To już był taki wielki świat show biznesu. W pańskim przypadku co możemy powiedzieć, że to był właściwie od tego pan zaczął. Nie miał pan jakichś takich po drodze amatorskich zespołów przy Domu Kultury, tego typu rzeczy. Straszna. Tak. Zaczęliśmy w 70 roku, graliśmy rok czasu ćwiczenia, przygotowywania, ciężkiej pracy, orki, w ogóle do bólu. I po roku już byliśmy w składzie Czesława. Dlatego Czesław gdzieś tam usłyszał nas, czy ktoś, kto go znał. Jakoś tak się poskładało, że w pełnym składzie wylądowaliśmy u Cześka i od razu na wielką scenę. I zaczął się wielki show biznes.